Tumapdar tayo. May sa tayo nga ili na arian nga ili na kun sa gararan nga ili papadi may sa tayo nga ili na arian nga ili na kun sa gararan nga ili papadi ibunan nagtay nga rod tinagan na ider itay nga rod ti gloria na ibutak-tak tay nga rod kinaimbag na wenintay amin ikanta agbiag ka o Kristo nga ariti kapya agbiag ti apo nga arit langit kendaga ti sanga lubong nga numaya guruk nuy ken tayo ken ka tarambeng laeng nga itanok daka agbiag ka o Kristo nga ariti kapya agbiag ti apo langit kendaga ti sanga lubong nga lumaya guruk nuy ken agdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka. Rugyong tayo dahiti panagdaydayo tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kuma kada kayo kakabsat ti managayat a Diyos di na tayo pulos panawan inted na kada tayo ti pamati tapno ti aramid tayo maipaay kadagiti kakabsat tayo ta maikkan ti namnama ti lubong agdaydayo tayo ngorod iti dayto nga Diyos nga managayat kitapno maikari tayo makiranod iti dayto na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkon pesarak iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat ta ikakaasid ak kuma iti Apo tayo a Diyos kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo ka siya na pagpakawanen na ka, di mo ipalubo.
ken ka may sinaa. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika apo. Gloria iti Dios iti kangatuan ket ditoy daga kapya kadagiti tattao na imbag ti panaknakemda ibunan nagdakat itanok daka pagrugban daka daydaya wenda agyaman kang kenta kapuy di naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios iti kangatuan Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiya Jesu Kristo mong bugtong nga anak ti Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatuan sika manghikat kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami sika manghikat kadagiti basbasul ti lubong awaten kadaytoy ararawmi sika situtugang iti makanawan ti Ama kasya na kami Gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama Amen. Kumararag tayo.
Apo, ipaay mo kadta kaasim kada kami, ket yad adom dagiti parabor mo. Iti kasta nasged ti inanama, pamati kan ayat mi, ket agtalinaed kam asiriridam, iti panagtong palmi kadagiti bilin mo. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ti Genesis. Nagparang ti Apo ken ni Abraham, itiyan dagiti nasagraduan akayo ti Mamre. Agtugtugaw idi ni Abraham idi rawangan ti Toldana, ket idi tumangad, nakita na ti tallo a lalaki a nakatakder iti asideg. Ti maray anang sabat kadakwada, apaman a nakita na. Nagpakleb iti daga sana kinuna, Apo, madadaanak nga agserbi kada kayo. Pangaasiyo ta dumagas kayo. Yalaan kayo iti danum a pagbuguyo kadagiti sa kayo. Mabalinyo ti aginana ditoy, iti sirok dagitoy akayo. Yalaan kayo met ti taraon, tapno ada pamigsayo amang ituloy iti panagbiyaheyo. Mapadayawanak iti yaayo iti taengko, ket palubusan dak kadi amang sangaili kada kayo. Agyaman kami insungbat na. Padayawan mi iti awis mo. Nagdardaras ni Abraham asimrek iti Toldana, ket kinunana ken ni Sara. Darsem, mangalak ka iti sangasupot, iti kasayaatan nga arina, ket mangluto ka iti tinapay. Kalpasan na, nagtaray anapan iti yan dagiti arban, ket nang pili iti nalukmeg nga urbon ti baka. Inted na iti maysa kadagiti adipen na, a nagdardaras anapan ng isagana. Nangala ni Abraham iti mantikilya, gatas, ken ti karne, a pinaluto na ket impasango na kadagiti lalaki. Sadyay, iti sirok ti kayo, sinerbian na ida bayat ti pananganda, ket sinaludsod da, yan ni Sara nga asawam. Adda ijay uneg ti tolda, insungbat ni Abraham. Kinunati maysa kadakwada, agsubli akto kalpasan ti siyam a bulan, ket addantun anak ni Sara nga asawam. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Dios. Ti agtulnog ti Dios iti amin a banag, isu ti makastrek iti templo na. Yagtulnog iti Dios ti amin na banag, isu ti makastrek ti templo na. Siya sino o Apo ti makastrek iti templom. Siya sino ti makapagyan iti syon anasantuan a bantay mo. Isu ti tao nga agtulnog iti Dios iti amin a banag, kanayon nga agaramid iti naimbag, agsao iti napudno ken naimpusuan, awan padpadaksen na. Ti agtulnog iti Dios iti amin na banag, isu ti makastrek ti templo na. Saan na aranggasan dagiti gagayem na, di na padpadaksen dagiti karuba na. Uyawen na dagiti umisen ti Dios, dayawen na dagiti natulnog iti Apo. Ti agtulnog iti Dios ti amin ti banag, isu ti makastrek ti templo na. Tungpalen na atungpalen ti karina uray no isot pakatayan na. Di na paanakan iti pautang na. Ken di mapasuksukan nga agsaksi a maibusor iti awan basol na. Pulos adi maan ano ti agaramid ti kasta. Ti agtulnog iti Dios iti amin na banag, isu ti makastrek iti templo na. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Maragsakan kadagiti sagsagabaek gapu kada kayo. Kababaen dagitoy, tumulong ang mga anay ti pagkurangan pay ti panagsagaba ni Kristo ay may paay ti baginang ay su ti iglesia.
Pagbalinan ti Diyos nga dipen ti iglesia. Inted na kanyak dayto ya trabaho may paay a pagsayatan tayo. Ti panaypakamok iti amin a mensahe na ti palimed nga inlimeng na kadagiti adu a kapututan. Gemen pakamunan ita kadagiti tattao na. Daytoy ti plano ti Diyos. Ti panakipakpakayam muna kadagiti tattao iti palimed na. Daytoy tinabaknang ken naglorya na panimed na ngagpaay kadagiti amin at tattao. Adda kada kayo ni Kristo. Tinamnamayo ang makirano ti gloryana. Ikasabami nga rod ni Kristo kadagiti amin at tattao. Bagbagaan ken sursuruan itunggal tao ti amin akita ti kinasirib. Tapnoy datagmi ti sangwanan ti Dios ti tunggal maysa akas na taingan at tao ti panakipagmaymaysana ken Kristo. Ti sao ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo kas maibagay kitamin to maitetuken ka. Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka Apo. Idi magmag na ni Jesus ken dagiti adalan na dimteng iti maysa a baryo sadyay sinangaili ti maysa babae nga agnagan Marta iti balay na. Adda kabsat na nga agnagan Maria. Nagtugaw iti sakaanan ti Apo ket nagdengeg iti pannursuro na. Gapo ta maringguran ni Marta iti panagsagana na napan ken Jesus. Apo kinunana, awan ka diti anyaman na ken ka abaybay anak ni kabsat ko ket sisiak ti agsagsagana. Ibagamman ken kuana tatulungan nak. Marta, Marta insong bat ti Apo aduunay ti pakaringguram ken pakabuungan ti ulom ngem may salaeng ti masapol. Pinili ni Maria ti kasayaatan ket saanto a maikkat ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Good morning. Ada dagitay nagpakararag. May panagyaman ti panag-birthday ni Naida Feria. Special intention kano. Kenti kabsat tayo manong ko jay padimot laeng police isuna ni Colonel Reverend Father Harley Flores taga Isabela manong ko jay ICST ngam adjay Mindanao tata ke timawag di kalman apaw i-shout out nakto man ko na anak nga shout out manong ta ko idol kalatta ko nakata idol ko nga rod dagita naggraduate ICST idol ko amin ida malaksid ti maysa sino dayjay maysa siak alangan nga idol ko ti bagik uray ditoy ko na ay ada di Mindanao ko uray tamanong ado ti agkom-comment nga taga Mindanao nga dagitoy mismisa tayo kung kuna ka aya kung kuna na wan ni Father Randy Dizon nga gayem ko dagajay ada mo successful operation ni Placido Gregorio Senior ikararagan tayo ta dumawdawat da gapota kablawan tayo mula ang ida kablawan tayo amin ti entero nga lubong na gadot Ilocano most scattered people Ilocano sa amin nga suli amin nga kasusulyan Ilocano ti agkara iwara ti USA, Hawaii, Hong Kong, UK, Taiwan, Italy, Greece, Canada, Papua New Guinea, intero a Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila. Ado ti talent pa ti Ilocano. Nga no kitaan nyo tayo YouTube, kitaan nyo ta Facebook na gado ti talented nga Pilipino. Ilocano nga hantay madmadlaw.
Diyak amo ni ama buy-buyan yun anti banget. Awanen, diyak amo nagsardeng metan di kabsat tayo nga agi blablag mang parparagsak naragsak nanti buy-buyaet. Tatat agsiksikat ni Samantha Fin, daytoy may isa nga Ilocano nga napintas nga balasang nga agbabayek ngam dagijay natural jay kuana nga napintas dayjay. Ket nagado ti Ilocano nga ti talent ti Ilocano nga haan lagamin nga hantay gamin nga showing nga Ilocano hang laga dagiti dadduma. Ket kablaawan tayo amin nga makimismisa tat nga gundaway iti entero asa nga lubungan. Dakay amin apo awan labas na makiraman kayo. At dapat tayo kunada ka ada na sabat ko din na minsan apo agbuy-buya kami ijay live streaming yo jay YouTube mo kunak agluhalo kayo haman na po makimisa kayo wala po makimisa kami nito kaano makimisa kayo nun maki-join kayo haan lang nga agbuya haman na po kaano sigurado na makita na kayo ni Apo Diyos ko kunana siguro kasakala na laing nada kaya mo kunana siguro ento no daytay agsakit ka nga daytay dandani ka pumusa yan sa kanto makimisa tatan atan napigsa ka pa adaya apo ti kwatayo tapno daytoy nga minsan nga lubungan ka ado ti makimisa iraman tay amin ida ta obligasyon tayo ngorda kikin nararag di Miyerkules na pang kami ng misa ije na mulanglangan no nagbuya kayo di nagraep kami Idi mapang kami ay kilamangak at adabutas ko dagiti kakadwa kaawan ada nakabitbit ti tsinelas with all the salsal pot pitak kada ko dagiti matagamantanas nga kakadwa mi ay ka uri tagad jeda baka mi nga magna innonaan ikaw nakakita akti bayabas ni nagmayat di bunga na tada naluuman ada agtinagan no gonggonam tada iti tinudok ti kuan kunak akin ko kada itoy awan nga minti agtatakaw nga Ilocano ket ipakadam anya kunana ipakadam ta puunan father impakadak mo di puunna mangala kamay ay awam met akin ko kata kas jetay umat ha nga intentional nga imula da nagtubo ay linipay mit abayabas iso hanggang awan tagtatakaw ng Ilocano ipakadam di po una kunana iso nga dagiti agtatakaw ti rabong ay hang agtatakaw ti rabong agal-ala ti rabong ipakada da di kawayan hang iyakin kukwa iso nga dagiti rabong agagatangen nyo awan ti handa tinakaw di di impakada da di po una kinan mi di ko nagawid kami lahat pa dasan tayo man ti agraep pakta irenyok mat ajay amok nga agraep haan nga ti ipakita tapno di mi kaya agmalumat at dami schedule may nadag comment apay ada kayang padi nga makamuti agraep lo isumo lang nga di umisbo ag di igid apay umisbo padi una daga siya apay nya ti malag ko na yung haralangan nga han nagloko dagito yan ko nakta siyempre makaisubukan ka impatanaw ko jiwaig kita agmat ang hawan ti bonton ijay wano ka imisbo ak intal nagtalya-talyawak adayuda pa mo idi kong ka agin narasaas na apay umisisbuti padi ko apay niya pa nagkungkunayon apay kamangmangan kami mo uminom kami anya pa nagkungkunayon tao kami mat medyo di dyan nagraraep kami awan sinuti kumarit itatirin na upan kayak ti detay innadaywang ka dabin na siya ngam ko laeng mo dayjay kasla ko ma iti pa nagbiag tay ngamin no adda kararag adda trabaho ala ti trabaho nga padi iso daytoy mangitud ti na espirituan nga akem kanyayo nga maang amalipatan ti kinasi asino mangang kami agbisin kami umisbo kami apay ti pa nang ipagarup ag problema kami met ag sakit met ti ulo mi adu met ti pakariribukan mi masaktan kami met mabainan kami met agunget kami met tapad tao kam garod ipagarup yun sa mga gapo tapadin ka kasla ang helan amet madunor kami met iso nga ti biag mi ulang nadakam ti mangi baga ti mangi daulo ti na espirituan nga panagbiag ngem agbibiyag kami akas nga tao normal nga tao agsakit kami met no high blood kayo high blood kami mat no diabetic kayo diabetic kami mat
No, agisupot kayo. Anak agisupot, agi malmalukungat. Mas official na jay. Nagisupot kayo, siya ikanda, di jala tinagdumaan tayo niya, da kayo agiliblibas kayo niya, siya haan official. Bagim father. Kita nyo, dahil nagdumaan tayo. Kitat ta, dito biyag tayo, kaslamot dito damartakin ni Maria, at tingamin interpretation na daytoy, damartakin Maria, close family friend ni Apo Jesus, gayem na anasingad. Kenapan, jak mo ano ditoy no na, jak na research no, daytoy nga event, talo da kami kakabsat, Marta, Maria, Lazaro, malagip yun ni Lazaro nga natay. Nga kunana apo no daka ko maditoy ko na ni Marta ang ko mga natay ni kabsat mi kunana ang kamadanagan agungar to ni kabsat mo napanin ijayan ti Panchongan Lazaro come out kunana matan pinaruwarnan ta natay. Dayto nga event dati may ebanghelyo tayo napan ni Apo Jesus iji balayda jak na research no natay ni Lazaro idin wano ampay. Tadudahan nga na-mention ni Lazaro napan ni Apo Jesus iji balay da Marta ken Maria nagtugaw ni Maria dimngeg agdengdengeg ti panursuro ni Apo Jesus kaya na nga saon haan laeng nga dagayag kabsat tinadanon da adu ati audience na ni Marta met kasla mo lakan yata nga Ilocano agsa nga ili di magkanya tayo nga Ilocano no agsa nga ili tayo ka maburiburan no da biglang imay balayo ko ala nya ti pakantayo no datay nga Ilocano ko man ing kagisaangan ko na tayo ti inapoy niya agapoy kan kagisaang ko na si ka mga para isaang ay kana siya atatan atay chik ko nam di syalinan wano insaksak mo jay rice cookeran orayom lang ating ko na kada kami ide ay apaw ing kagumangat amuyo ti gumangat kagumangat alaum ta di isong rodyo naglubad to pa ilaang ta pa nagtuto daw agmukmukat kanto jeng agpuy-puyot ti angoyobon ay di mo maglaka ay awanan kasi kanya tayo kuno adda sa nga ili tayo di mo sakit tayo nga Ilocano nga no mabalbalin jay pa iddam ti pagiddaan na sikat ti agaplag ta ited tayo di jay best tayo di mo nadasa nga ilim ka kasla ipari na tayo kasla madijeri na tayo nga haan tayo maipakita di jay the best kanya tayo malaksid ano isa nga ilim kay bilbilang tayo dayi pagsasao tayo nga bisita wano bisita adamo sa nga ili tayo nadaduma no nadamag na nga simang puti balik bayan box mo dadtadan dagay tay kaarubam nga mamarite bisita ko na kada jadi sakit tayo niya no mabalbalin no adda sa nga ili tayo ipaay tayo no mabalbalin adda ipasango duwa nga banag daytoy kasya mo ni Marta adda jeng agsarsari ay adda jeng ni Apo Jesusen agisagana ni Apo ni Marta kekanya dati staple food haan nga inapoy haan nga rice anyat aramiden na tinapay digad agbake pai kani Marta ka mangipapudotan ihalhalonan agbacon digjaje kabsat na nga agtugtugaw nga makito nga kinapoy ay tilukot to yan gaganat to yan siyempre pa umay tumulong siyak tagtrabaho to yan siyempre di sakit tayo nga dati nga adda jay nga agtugtugaw siyak tagtrabaho to napanan ko na naapo di ka kadimarikotan ni agtugtugaw takabsat ko ibagaman to umay naktulungan nya ko na ni Apo Jesus Marta, Marta, you're so anxious of so many things. Adula unay ti pakabuungan ti ulom. Mary has chosen the better part. Pinili ni May Maria kapintasan haan maikat apulos kanya na. Iti practical nga biyaghaan nga mabalin nga mapandaag tugaw ijay nga dua. Anya nga roti kanenda. Haan nga mabalin nga mapan ijay. Kanya tay mga Ilocano di mat no adda bisitam. No da kay nga agkakabalay di magkanya tayo ka kunatayo ka katungtongtong mo paila ang dimat hang nga mabaling nga agmuntalan kadtata agkamatak ti manok namngar ka lagyang kadtata kung kunana nga di bisita ako umay pay tumulong ano dadduma
Hama mabalin nga panawam. Tatanti magkultura tayo nga Ilocano nagbaliwan. No adda bisita mo habang nga agur-uray ka. On mo tatiben, agbuyakan. Uno saan inted mo di password, di wifi mo, agur-uray ka tata. Anya na ganan, agisagana kami. Uno saan dagdagam amin niya kaaruba mo no apo mo, ingkay mga lati pamirindan, akani, agtotongangaw dagita. Hama mabalin nga mapandagadwa nga agtrabaho awang mati makitungtong kini Apo Jesus mang-entertain. Hama mabalin da pan agtugaw ijay nga duha tanasaki mo nakam tayo na awan maipasa nga ili tayo kastoy mo mo nang maibasa ni Abraham saudakin ni Sarah anya ti kunana danapan nga lalaki ibaga na dito sudat ti anghel anya ti kunana mangala ka di kapintasan nga arina lutpumon adda sa nga ili adda di ni Sarah likodan napan nakinita di kalulumagan nga baka pinapartinan adda sa nga ili anya ti kunani anya kuna daga di anghel iti kastoy met laeng nga aldaw into no umay nga akalpasan ti makatawan addanton anak ni Sarah. Kaya pa nagsanga ili tayo di biyag. I-represent na dito yung apo ti nangruna ti ebanghelyo da Maria kin ni Marta i-represent na ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Haan nga mabalin nga duwada mapan ijay agtrabaho. Hama mabalin nga mapanda agtugaw ijay nga duwa nga agtugtugawon agmutmut talang awam ti kanan tayo. Kasi mo tibiyag tayo. Balance ti biyag tayo. Haan nga mabalin nga ito'y tayong agtutugawon makadomingo nakamut talang kayo kin Father Rob ay kanyagad ti kanan tayo. Hama mabalin nga datay lata amin ijay taltalonan umayak mo ijay taltalonan agraraep agsisikata ijay no awan maraepan tayo agpipiniltak tayo ijayan kada agpapakuyasyas tayo ijayan tiko hama nga mabalin nga kasjay ibagbaga na ditoy ti balanse ti panagbiag ni Maria i-represent natin na Spirit One to be with Jesus. Ni Marta i-represent na ti biyag tayo nga inaldaw nga agtrabaho ni Saint Benedict anya ti imbagana iti way moto na ti panagbiag pray and work. Pray and work. No agkararag ka adda relasyon mo kini Apo Dios masapol nga agtrabaho itrabahom dayta pammatim. Haang nga mabalin nga managkararagaklaan. Kasla di Kalman, Piesta ti Mount Carmel, na iyuswat dayta chapel di ti Kapariaan, nga sentro ti devotion kini Mount Carmel, na iyusong daytay brown scapular. Kati pa nang iyusong dayjay, ori dagiti Santo Papa nga nangaprobar dayta, iti simbahan ko nana, haam lang nga magic. Kanya nga minti impromise na dayjay si asino man nga matay nga nakausar dayto yung escapularyo kunana ti brown scapular haanto nga hananto lakamon ti agnanayon nga apuy. Kakunana laeng dayjay ka maudyanan na ti mangusar dayto yung escapularyo haan nga magic nga inusar mon piching napangkajilangitan. Haan haga po ta inusar mon, automatic na napangkajilangitan, anya ti kunana, usaram di brown scapular, haam mo nga lakamon ti agnanayon apoy, if you do good works, kuna good deeds, ang nasayaat mo laeng ati kababalin mo, surutem mo laeng ati na Kristiyano nga panagbiag mo, mangipalagip dayta, nga agsingsingpet ka, agbiag ka nga nalintag. Kasjay mo ti panagbiag tayo, nga mabalin nga, imay ka naglualon, haam nga makita di aramid mo di jay linualom, na kahit nga saon nga mapangkadilangit. Hanggang mabalihan na kaya nga sa uwan nga automatic nga mapangkaiji langitan. Kisayan tayo mo ti Ilocano di jay kuan ano Ilocano ko natin kisayan tayo mo ti Ilocano di impyerno na hanyo among Ilocano ni Satanas. Hanyo mo? Handa kayo. Ay haan.
Ay, hindi ko rin istorya ni samantapin ngam dati kadaanan nga istorya ngam maya kuwen kas lama ibagay ko nana. Da kanod nga bamartag. Ilocano da. Nagmotor da. Libag na tayo da. Makaungar da. Dada di impyernon. Mawanan pare niya nga rudan. Wan. Napanda di impyerno. Nakita dan satanas adasara na nagkinidag da. Pare. Pulutan. Kinamat-kamat dan ni satanas. Kunana ka naman ni satanas habang agtartay ta pulutanan damutan. O kinayong Ilocano, papaitan dak mutan. Ayaw ka papaitan daman ni satanas. Kisayan tayo mati Ilocano jayan. Istorya laeng dayay. Kisayan tayo mutan adeti uriti bagbaga nakakabsat iti panagbiag tayo. No, kuna tayo, balanse, masapol nga balanse. Adda na espirituan nga panagbiag. Masapol ti na espirituan pamati kuna tayo dayay niya. Tapno, maiapply tayo ti ayat. Apay nga masapol dayay, haam mo nga min nga maiapply di ayat mo nga usto kadagiti kakabsat mo, no kurang di pamatim. Kunana DJ, opening prayer tayo. I-collect kunana anya DJ. Three theological virtues, faith, hope, and love. Pamati, inanama, namnama, ken ayat. Ngamin paggapuan ti pudpud no nga ayat ken panagserbi, DJ pamatim. Kas ano? Naikang ka ti talento, anya ti talentom. Agkanta, agdrawing, agtalon, agmula. Talento na kita nga haan, ano dadumahaan nga amin, adamon sa Kristan medya alilom idi. Naglaka nga agtubo di jay mula na. Nimbula na tata, inton bigat kasla naka, kaya na pa nga, imula na pa di jay bukal ti Chico. Amoyo ti Chico? In English, Chico. Imula na di jay bukal ti Chico, agtubo. Katimot ti Chico, kanya tayo ka mang paramot ka sa kasjay. Grafted ti Chico kanya, iso na, kartiban na ba si ti Chico, iso na lang nakakita, naglaing nga agmulang ng pimusayan na tayan ta na atake. Kadi jay, no, adda talentom, anya dagiti talentom, agmula, agkanta, anya man dagiti talento tayo, haam mo nga min nga maiapply kin ni kabsat mo, no, kurang di pamatim. Naikang kati parabor, anya dagiti parabor, sanikwa, nasayaat nga trabaho, nasayaat nga panggedan at the business mo. No kurang di pamatim, haam mo maiapply kiti kakabsat mo nga nasayaat, agbalin ka man naging bubukod. Ibagamton ko, kukwak dato yan haan nga kasdi ngamin, no kurang iso nga faith, hope, and love. No, di pamatim, no, adda napintas nga relasyon tayo kin ni Apo Isos, di sanikwam nga imparabor na kanyam, iyosar mo, tapno, mari na dagiti tattao ti ayat ni Apo Diyos kadakwada. Tapno maikanda tinamnama nga adda ayat ni Apo Diyos ay kaagkay satay to. Tatipan na kaisalakan kung nakgorod nga ulit-ulitin ka. Tipan na kaisalakan haan nga individual entity kumahaan nga saggay sa ti maisalakan. No nalaing kang agtrabaho, saya atim ti agtrabaho, pakanam ti pamilyam tapno sumaya at namot ikam ida tinamnama ti ayat ni Apo Diyos, tama pandan tumo di langit, anya ganas mo nga nanang, nga dating agparparinto mga aglulwalo, mapangka di langit ta pamilyam at dada di impyerno. Laman, sino ti mangimagine na kasjay? Sino mangimagine nga sika nga ama ka, na mapangka di langitan ka, agtutuok datta kita, pinutot mo. Kada pamilyam, sino ti mayat nga may salakan na kasi, haan nga mabalin. Iso nga da kay nga makimismisa nga babae nga, babalon sa ka, babalo kay sa mga amin nga kuna ni Apo Flor, di kay pala mabalo amin. Na, agtrabaho dang agpaiso, guyudin yung mataida. Ibagayo mat ala, antay mo agkararaglakay, ne, masapul mat no, mampay kangitingitan ti raep, kangitingitan ti kuliglig, kangitingitan ti sikka, may kaatag kararag tayo, pray in work nga rod.
Ngamno ko na nila kay mo, nasingsing petak mangamsi ka nga man nakimi, ay dahi dyan ti problema. Tanila kay mo ko nagsingpet hampay uni agun-uni nakagagagat agkalkalyo si kamo nga nakakiotics nga dahi tay nakasigsig nga agpapaunat buok barbaridad ka mga to marabitab. Talaga nga makaupay ka nga makaagawis. Taji pamati nga ron no daduma iso ti pangiaplayan ti konkreto iti ayat. Faith, love. Haam mo nga ma-i-apply nga us to DJ ayat mo kadagiti kakabsat no kurang ti pamati isugarod nga balansyen. Tapno maikkan tinamnama three theological faith, hope and love. Tapno maikkan tinamnama ti lubong. Isugarod nga tatang adda tayo umay ti agkararag. Tapno mapasanto man ang puso tayo, makirasan ka dagiti basbasol tayo, umasidag tiri na tayo ken ni Apo Hesus. Sumayaat manan di puso tayo, agtrabaho tayo manan ti makadomingo. Ipapatim manan ti agtrabaho nga napudno nalintag, awan panagin ko na, awan ti sweet-sweetik na. Tano haang kang agkarkararag trabaho, baka dim ammo nga madin di aramidem, dim ammo nga mangiruruman kagayaman, di mo ammo nga mananggundaway kagayaman, dim madmadlaw nga managing bubukod kagayaman. Isugarod nga balanse ti biyag tayo, kastoy ti i-represent da Marta ken ni Maria. Haan nga puro trabaho. Masapol din na espirituan tapno mai-apply haam mga puro agtugaw tay amin ito nga agkarkararagan haam met masapol nga agtrabaho tayo met kada iti iyar nga na iti panagbiag tayo kakabsat pangalaan tayo ti pigsamanan nga agtrabaho no adda relasyon nga naunag kini Apo Dios pangalaan tayo ti bilag tayo mapanmanan rumaot kadagiti trabaho tayo. Napan manan sumuksok ka dagiti pagtrabahuan tayo. Diyipig sa bilag tayo kini Apo Diyos. Tanuawan pamatim, uray addaan ka ti sirib, sanikwa anyaman nga laing, baka bukbukudam, baka di mapanunot di pagimbagan ti kakabsat mo. Tanong nga rod na ma-i-apply tayo dahil ti kakabsat ti kuna tayo ak tulungam ani kabsat mo nga maisalakan. Anyala ganas mo nga sika mapangkadji langit dagiti kaarubam nga imbes ko mga tulungam ka at dadaamin nga umar-araraw haan baka hanga di langit ti papanam no managing bubukod sisyak la may salakan makaamukay nga kaaruba kon makaamukay nga kakabagya ko nga mabalin baka ang kamapan kurang ti pamati at dagamin kasjay na iso nga day ti pangrugyanan tayo kakabsat alatata dawatin tayo tinaunag apamati no madawat tayo tinaunag apamati nasaya at nga panangipakat ti ayat kadagiti kakabsat uray agkamali pakawanam ayatem tulungam no maipakat mo tinasaya at kadagiti kakabsat maikkan tinamnama ti lubong tapno agbalin nga kukwa ni Apo Dios. Tadi na espirituan nga panagbiag tayo ka never nga agbalin nga managing bubukod nga syaklaeng nahaan. Tibunga di na espirituan nga panagbiag no kas anom nga inayat, kas anom nga i-apply, kas anom nga tulungan. No mabalbalin kas anom nga guyuden nga maisalakan. Dahil ti balanse nga panagbiag tayo nga kunana iso nga da Marta ken Maria iparangarang na iparang na ti na espirituan ken na nya naganan ti trabaho ken ti panagkararag iso dayto ti iparang na kada tayo met kas met kanya tayo ti pigsa tayo agapo ken ni Apo Dios. Tibilag tayo agapukin ni Apo Diyos. Uray day tatalintom iburay mo tamaikkan tinamnama tilubong naggapukin ni Apo Diyos. Idaydayaw tayo ni Apo Diyos iti amin na puso, nakam tayo, dawatin tayo ti panarabay na tama ipakita ko makadagiti kakabsat. Dahito inted na, dagiti talento, laing galad nga inted na.
Ipaduyak-yak tayo iti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ana Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios. Nagtao iti ama ti sakbay iti amin a tiempo. Dios sa nagtao iti Dios, silaw nagtaod ti silaw. Napaypay so Dios sa nagtaod ti napaypay so Dios. nayanak sa nanaparswa, Dios sa kasmet laing iti ama, ket gapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit, Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen as sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa bunyag, ang pakapakawanan dagiti basbasol. Namnama Namnamaik ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Hintay umararaw iti Dios asalaknib tayo, no awan ti apo, awan met ti kinasanto, awan ti addaan ti pateg. Iti panagidatag tayo kadagiti panggep tayo, punen na tayo kumati kaasina, tapno maikari tayo ang mangawat iti bendisyon na. Iti tunggal panggep ko na tayo, apo agtalekkam ken ka. Apo agtalekkam ken ka. Idawdawatan mi kasimbaan mo. Tuladan na kuman ni Marta ti kinagaget, amang pada ti pagarian ti lubong, babaen ti panangiwaragawag na, ti banghelyo kadagiti amin apaset ti lubong. Dawaten mi ken ka apo. Apo agtalekkam ken ka. Idawdawatan mi dagiti mga idadaulo ti gobyerno mi. Kas ken Maria, agtugaw ken makisauda kuma ken Jesus, tapno kalpasan ti panagdengeg da iti sirib ni Kristo, agserbida si pupudno ti pagimbagan ti amin. Dawaten mi ken kaapo. Apo agtalekkam ken ka. Idawdawatan mi dagiti Filipino kakabsat mi. Agtalaned da kuma na parabor babaan di panangipakita dat ayat ken asit tunggal maysa. Iti kasta kanayo na may daydayaw tinagan mo. Dawaten mi ken kaapo. Apo agtalekkam ken ka. Idawdawatan mi tina Kristiyanuan agimong mi, dalusam ken pasantuem apo, tapno daka ket idaydayaw daka iti bayat mi. Dawaten mi ken kaapo. Apo agtalekkam ken ka. Idawdawatan mi dagiti mamati api mo sayen. Ipakitam kadakwada apo ti sirmata ti rupam, ket pagragsaken mi dati panangi mutektek da iti kaaddam ti bayat da. Dawaten mi ken kaapo. Apo agtalekkam ken ka. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo agtalekkam ken ka. Apo a Dios ti bilag ken pannakabalin, imulam kadagiti puso mi ti gagar nga agdengeg ken agtrabaho nga agpaaiken ka, tapno mapno dagiti panunot mi kadagiti panunot ti ayat mo, ket mapno met dagiti ganwat mi iti ayat, patgam kadagitoy gapu met laeng ken Kristo nga apo mi. Amen.
Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayhat, pinadamida, naurnos da, nakapinpintas da. Tinapay kenarak, ti umay mitayawat, nagapo ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayat, pinadamida, naurnos da, nakapinpintas da. Tinapay kenarak, wenawatem bendisyonam, o apumi pagbalinem ida, anasantuan na bagiken dara. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayat, pinadamida, naurnos da, nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imam, ket may ipaye pakaidayawan, ken pakaigloryaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo idumdumam nga ipateg ti sakripisyo ti misa ngem ti anyaman asabali a sakripisyo. Awatem kad dagitoy ket pasantom ida tapno ti idaton ti tunggal maysa pagdaydayaw na ken ka agserbi a pakaisalakanan mi a pada-pada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit Itag-ayo dagita puspuso yo. adadan sagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay may karikat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo nasantuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon a pannakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi imulikan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami
iti imno ti pannakaidaydayaw mo kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken daga napno dagiti pakaidayawan. Hosanna, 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 sana iti kanatwan. Hosanna, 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 sana iti kanatwan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 sana iti kangatwan. Hosanna, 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 sana iti kangatwan. Pudno na yapo abiig ka kinasanto kat sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mingarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. babaen ti krus mo kenin ka panagungar inna kamin salakan si kanan nubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo ay daton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda an nakapudno an nagserbikan kaditoy daga makikadua kam tukad met kadakwada amangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti Ama, katulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangin, madaydayaw guma, tinagan mo, dumteng guma, ti pagayam matungpal guma, tinakem mo, dito'y daga, akas sa dilangit, itnem kadakam, ti aldaw ito'y ikanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem men, ti basul mi akas men, pamakawan mi, ti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakame baybayan ngaw manugoti sulisog keti salakan nakam ketiti dakin. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong, takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Takukuam tituray ti panakabalin kindayaw taganayon na din to agsarda. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya, kapya. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat,
iti basbasol ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos hamangikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan, idem kada ti kapya, idem ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararuwa. Umay kumani kamang, o Diyos ko, amin parikot ko. Ta si kalaeng, o Apo, tiyam mo ka makatulong, tuyno mo. Umay kumani kamang, o Diyos ko, narasiunay abiyag ko. Ta si kalaeng, o Apo, tiyam mo ka makatulong, tuyno mo. Agpasagak ngarod ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarod nala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak ngarod ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen nak ngarod tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani kamang, o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Ta si kalaeng, o Apo, tiyam mo makatulong, tuyno mo. Humay kumani kamang, o Diyos ko, napulko kunay abiyag ko. Ta si kalaeng, o Apo, tiyam mo ka makatulong, tuyno mo. Agpasagak ngarod ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarod ala, sakbay nga inak maiwawa. Agbasagak ngarod ken ka,
tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Nagpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Nagpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Arag tayo. Apo kaasyan na kam kadi atat taom, tapno da kami a pinakiranod mo kadagiti na ilangitan a misteryo, bayan min ti anyaman na kinadakes, ket irubat mi tinasantuan a panagbiag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko Bendisyonan na kayo, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin din na santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo di Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yo'y dangadala. Bunyagan yo'y da, itinaganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Lag-lagi penyo nga adakto dita, sibayo lag-lagi penyo di kay to panawan kaa